Hujan deras disertai tiupan angin yang terjadi di beberapa wilayah di Sulawesi Selatan mengakibatkan sejumlah pohon berukuran besar tumbang. Pohon tumbang menimpa kendaraan yang terparkir di bahu jalan di permukiman rumah warga di kawasan Palampang, Lurahan Mapasaele, Pangkep, Sulawesi Selatan. Peristiwa terjadi saat sejumlah wilayah di Pangkep diguyur hujan disertai tiupan angin. Hujan juga mengakibatkan genangan air setinggi 30 cm merendam di lokasi. Jadi kita imbau kepada masyarakat untuk mengantisipasi cuaca yang tidak menentu ini, ya kita imbau supaya berhati-hati. Termasuk pohon-pohon yang sudah berumur tua yang kita khawatirkan untuk tumbang, ya kita menunggu laporan dari masyarakat. Selain menimpa kendaraan, hujan deras juga mengakibatkan tanah dan dinding penahan air di bibir sungai Pangkajene longsor sepanjang 30 meter. Longsor membuat sejumlah pohon tumbang dan nyaris menimpa rumah warga. Petugas dibantu warga bergotong royong memotong pohon dan pokok kayu yang membentang di tengah jalan menggunakan gergaji mesin dan alat pemotong lainnya. Di beberapa lokasi lain di jalan-jalan kota Pangkep, genangan air merendam setinggi 40 cm. Memasuki musim penghujan, warga diimbau waspada ancaman cuaca buruk seperti hujan deras dan tiupan angin kencang.